Ketika kita ingin melakukan store tunai, maka kita ke ATM Center, lalu masukkan kartu ATM ke dalam mesin ATM. Tunggu sebentar, lalu pilih bahasa yang akan digunakan, dan masukkan PIN ATM Anda dengan benar. Lalu klik store tunai. Lalu masukkan uang yang akan di-store tunai, uang tidak boleh lecak dan robek. Jika nominal yang ingin di-storekan sudah benar, maka klik store. Tidak lupa untuk mengecek nama rekening, nomor rekening, dan jika sudah benar, klik iya. Ambil struk yang keluar dari mesin ATM, dan transaksi Anda sudah berhasil. Jika ingin melanjutkan transaksi lainnya, klik iya, dan jika tidak, klik tidak. Tidak lupa untuk mengambil kartu ATM yang sudah keluar dari mesin ATM.